nó tụt máu ông ơi. Và សូមគោរពជម្រាបសួរទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទដោយពេលនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះលោកយាយដែលគាត់ចិញ្ចឹមចៅកំព្រាពុកម៉ែបងប្អូនបាទលោកយាយគាត់មាននៅវ័យចំណាស់បាទហើយឥឡូវនេះខ្ញុំបានមកដល់ទីរួមខេត្តតាកែវបាទបាទស្រុកនេះហៅស្រុកអីបងយាថាភូមិដើមស្វាយបាទភូមិដើមស្វាយភូមិដើមស្វាយ ភូមិភេសដែកភូមិភេសដែកភូមិព្រៃស្លឹកស្រុកត្រៀងខេត្តតាកែវស្រុកត្រៀងខេត្តតាកែវបាទឥឡូវនេះពួកខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះលោកយាយហើយដោយមានការដែលពួកខ្ញុំមកនេះគឺនាំពំនាំនៅអំណោយមានជាគ្រឿងបរិភោគដូចជាអង្គរទឹកត្រីទឹកស៊ីអ៊ូវបាទមីចេងប្រេងឆាជាដើមហើយនឹងថែបការមួយចំនួនដែលបានមកតាមរយៈសពរបស់ជនយើងជាពិសេសអ្នកមីង ฮอนลิวนั่งแนวมีนฮืนลิมบ่าได้กอดบานพญาจิตธรรมิกาตามระยะบองพระมกสมอลบ่าได้กอดรู้ในสารดอนอเมริกติกรองชาร์ลอตต์รอดแคโรไลนาบ่าได้ลูกบองพระบานปงเปียผู้ขยมกระวุฒนั่งอุนตะบ่าดังใบปอมนอมโยกในอำนาจต่างอันนี้ดังใบยงมาประกอบจูนลุงใหญ่ บ่าเหล่านี้พวกขยมบ้านเพิ่มเติมน้ำมาดองเตี้ยลูกยัยหายเหล่านี้ขยมมาโจลสู้สกตุกลูกยัยก็โดยเจียนอมยกในอำนาจทางการนั่งเตี้ยประทุบเซมเซนแต่ใบจูนสลูกยัยจังอาสมสมปุ่มไอ้บอมอ้นแต่ตามด้านเตี้ยสนาต้องเคลียบบ้านบ้านขยมบ้านกระทรวงกรมชีพสู้สายจะทำไมมาดองเตี้ยบ้านเหล่านี้ขยมบ้านเพิ่มเติมน้ำมาดองเตี้ยลูกยัย ដែលគាត់មានស្រុកកំណើតនៅខេត្តតាកែវហើយខេត្តតាកែវនេះដែរក៏ជាស្រុកកំណើតរបស់អូនតាផងដែរបាទបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបានព័មរំលឹកអំណោយដែលមានអង្គដែលមានមីដែលមានទឹកត្រីត្រីខប្រេងឆាស្លាញ់វិជែងស្ករនិងតាមការមួយចំនួនរបស់សពរជនយើងជាពិសេសរបស់អ្នកមីងលីវហ៊ុននិងហឿនលឹមបាទតែក៏ពួកគាត់នោះនៅសារដ្ឋអាមេរិកដែលបានគាត់បានផ្ញើជាតាមការ នឹងជាអំណោយនេះតាមរយៈបងប្រុសមកសំអល់ដែលគាត់រស់នៅទីក្រុងឆ្លត់រស់ផ្ទះឡៃណារ៉ាដាមរិចបាទមកតាមរយៈបងប្រុសហើយបងប្រុសក៏បានពឹងពាក់ខ្ញុំក៏ដូចជាហ៊ុនតាបាទដើម្បីឲ្យពំនាំនៅថាវិការនឹងអំណោយទាំងអស់នេះមកប្រគល់ជូនលោកយាយដោយសារសពរបស់ជូនយើងនៅទីនោះជាពិសេសអ្នកមីងហ៊ុនលីវគាត់មានក្តីអាណិតដល់លោកយាយដែលគាត់មានវ័យចំណាស់ទៅហើយហើយគាត់មកគាត់បានចិញ្ចឹមចៅកំព្រាបាទ អញ្ចឹងពេលនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ទីនេះហើយខ្ញុំក៏បានឥឡូវនេះខ្ញុំចង់សួរសុខទុក្ខទៅលោកយាយបន្តិចនិងសួរពីជីវប្រវត្តិលោកយាយបន្តិចដើម្បីចែកជូនជាតំណឹងទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនដើម្បីសម្ដាប់បាទអញ្ចឹងជម្រាបសួរលោកយាយបាទបាទលោកយាយមានឈ្មោះអីដែរលោកយាយបាទលោកយាយឈីលោកយាយណាបាទលោកយាយឈីហើយឆ្នាំនេះដែរលោកយាយមានប្រជុំប្រមាណហើយលោកយាយ 75 75 75 75 มันนับไปบรรดาไปนะเราก็ไปบรรดาไปนะแบบชุดนี้มาเยอะมาเยอะเลยนะบ่าจังลุงยี่ห้องบ้านนะสมองนะไอ้ไม่คิดดาวก็มองไปนะมาวีเออจะหาหาเราสองน้องไปได้จับจับกับชื่นเต้าตายแต่โซกาวดาโซกาวดาโซโพโซดับใบดับใบเออเอาอีกอย่างหนึ่งโซดับใบเอาอีกกำลังทำให้ชี้อย่างนั้นนะบ่า บ้านลูกยายภูมินี่ครับภูมิไม่ไปคมไม่ลูกยายไปไหนคมไปรักษาการสกเตรียงขัดตะเกียบบ้านจังลูกยายตาลูกยายมีโกนเจ้าประมาณนั้นลูกยายขนมตกโรซ่าอ๋อแต่ไม่ได้ไอ้ตั้งที่ดาวมอมดาวเลยนี่จับมือนั่งมือบ้องบ้องคือมือเต็มได้ไม่เต็มในจับไปนั่งมือลูกก่อนมีกุ้งซ่าเลยตอนนี้อันนี้อันใดรู้ว่านุ่มไหนพูดจังบ้านในเชื่อบ้านในทางลูกยายกับหมูจ้าใช่ไหมบ้านบ้านจังจ้าอยู่ไหนนี่ก็ช่วยได้
mùi rây chắc có tới chia mấy mùi lục dây mai con đấy tới chỉ mùi chân lục dây admin câu là admin trái đấy admin là mùi mùi tại ba chắc là không đây có tên là đây lục dây cho là phục chúng là lục dây của ngài đi ta lục dây bạc co và càng nghe cái cài đấy là bây giờ miền là trạng là bây giờ chậm mùi chậm bàn mùi lại những về ở bài ở tập chẳng hạn là dây nè bàn trạng khai đây thôi vì miền bàn cái cò là vì miền trạng khai chậm đấy bà chẳng bán bài sắc không mùi khó mùi mình thấy ảnh cao đây lâu chưa ấy nha cảm ơn ảnh cao thêm chứ đủ đó thêm cao chưa bà chẳng tiền bài nơi này chứ tiền bài mà lục dây được rồi chẳng nè tiền mùi nhóm anh nhóm lên trái tiền đây là tiền uống nhóm đây lâu 10 tí nữa nhà xuống 10 tí ăn tiền bom nhóm bà tiền ờ dây con này là tiền này cứ tiền này cứ tiền này bà dù là con ăn miền tiền tiền tại con nào tiền bom mà con bom một quán bằng bảy bạc chạy than chẳng hạn này chẳng hạn là mấy quán mà được thu được tục bây giờ mười mười thấy như to chẳng hạn quán ăn miên một bòi chấm thế quán bà là còn bây giờ ôm hàng lệch và ôm nhà mình hàng lệch đó mình lệch bài chạy bài chân ngôn ngữ này dây chạy chui quán tư và mà khơi từ thà tiền sập sỏi lăng hay mà chẳng là lúc dây miên là bật chun là chặt tập nam hai tay lúc dây miên cũng đứt trong tập con chỉ một là bòi thế làm gì một từ có gì hồ mấy một cao là dây na công can chơi chơi hoạt chứ bà cả muốn nông chế chả biết nông chế đây nó thôi cả muốn bật nông chế đây nông chế nông tôm với sáng ấy bà hãy lấy thua lên cao dây này cả trong sọc cầm lá lục dây tăng thì pi tô cầu chma nó cứ nơi tận sọc đi ai ồ bà nào sọc nắng đây ở thọ miền tiệt thì có đà nào mùa chê này bo mùa ấy chẳng hạn bà ôn là ôn ta ta biên sầm lúa cho xua ta ta lục giấy bà năm ngày một bà chơi xua gọi cho đợt xa nông ở video bọc nhóm nhóm bà là xua sầm lúa quạt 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 hái chúng ta nó quạt hạt sầm lúa tỉnh tu để nhóm tu xua quạt tỉnh tu hay xua mà chia sai đó cũng mai bằng phố là sân điểm nhưng miền bịa bệnh na là dây tờ cằn được dây một cái khóc co mấy có khăn tay phải tóc đo phục nhung chẳng phi con bạc hay sầm lưu để nhung xu nít trong xu được dây thang mà tốt là được dây bờ sân chia lục dây mà chẳng mà tàu ta cháu ban pina mơ nhắn thôi nhắn rồi nhung xu được dây ở xa sầm lưu nít ban cũng mai ôm xu và sân chia lục dây mạnh mà tấu tá cháu hay hay quạt kia nè quạt mình quạt đây được kia được là lẹ nè mình được tây bị ca nè bị ca nè thằng bị ca ta từng là nó giống á thầy đó chẳng tấu từ thà lục dây đa số tôi lục dây ta chết là mạnh mà tấu ta quạt nào mùi gì nè chẳng nào mùi nhà mình hàng đúng không và
bà con đang mình đây bà mình mua được máy về bà chẳng là phục mai ông con chẳng là nắng ấy cũng là phục mai ông con đã tay để su nó không video bận nhom lắm ta về để làm dây còn làm mạch mà tấu ta mày được cái này chẳng ấy cứ xài thì nó là phục mai ông con đấy chẳng hiện tại nhà mình được hàng này đẹp lục dây nó cứ nằm mơ thai cao con to vì lục dây còn đài mà thì nắng ấy bong ở nhóm bọn cùng núi để xuất khẩu xuống của đời xa cùng núi cứ nhóm bán su quạt phát phát vì chịu đạo cùng quạt bọc quạt vì chịu vớt bọc quạt lạc lai thì chẳng cứ nhóm của cô loại bong su to tiệt nằm bây chạy chun đó cũng mai bong con bàn sần đáp á bà bạn chắc là còn là ngày đi còn là nhóm vì mình viên cùng núi vì xe bị xa thì còn là nhóm ngày đi bàn mà lên chơi khai thác keo chỉ được tìm mua trong đây là nhóm bàn mà đó là phụ ní á vâng ạ hay nhóm có bàn nom cho mấy ông nói lắc lắc đó bỏ sập đó chun dương là bây giờ chun nó lục dây hay cái nóng lúc có bàn mà quay gì nên lên thì mùi lục dây tê bây giờ mình bán chia miên thầm nuôi tầm mấy priêng tục thế nát bàn chẳng trong cái đó nhóm còn là nom cho mấy tham ca nâng ông nói chẳng ngon đi lục dây mà miên tôi chia ông co miên tôi chia tập trây có so bị chén thật thì yêu thật đang là plain cha đang mi một cái hướng đấy nhá bà đòi ở nội từ ngọn đi bàn một vì nhà mình hòn liu bà nhà mình hòn liu đang hương lâm bà đại con đã luôn nơi xã đó làm đấy bà đại con mưa khơi bị clip bị ô là bỏ ô ôn bà đã quạt miền chất ẩn đất đo lục dây hay quạt bàn nhà chỉ thả vị ca nâng nói tổng ổn đi một tam là dạ bóng pro một xùm ổn bà hay quạt bóng pro một xùm ổn là bàn phương phẹt nhóm nâng là ổn tắc đầm bây giờ nôm dọc nơi ổn nói tổng ổn đi đầm bây giờ mà bà cô chung lục dây đại quạt miền tuần tin chấm trái gồm phía hay trong vị ca bà chẳng là xùm nua xanh xanh đại là ổn tắc cơ đồ chiếc nhóm bàn xua tầm lục dây rung do thay lời đi nhóm co bà cô nơi ông nói cho con đi chung cho nó lục dây nha lục dây nha ba hai đang miên thảo ca môi chúng luôn phóng đây đây là trong ba ban no một chỉ môi và ông nói đại miên tập prạ chúng luôn mùi rồi đà la và đây là mi nhạc mi hơn lâm năng là mi liều huôn và đại ban con ban nhà tạm địa bom pro một phẩm ol ở lời ní trong ban do một tinh chia ông co mi tập yêu tập tray bring cha play call với chơi score ba đại tuần này tập prap off đọc phẩm bay mơn pram pon đọc phẩm bay mơn pram pon chẳng tham gia đại nơi sol vì cá tính nơi sol mà pay mui mơn pram pon vậy nè ba là vì pro tập prap sol cứ mở rồi là ba chẳng nơi sol tập prap này khi nhom mà cô chun tới đó là lùng dây bà không lục dây được tua cho phó hay là cho cái đó đi ta lục dây mình phải ấy đảm bây chung bố đó là nhạc mình liều huôn nắng hướng lâm bà ta chia một trang này thẳng với ca bà hướng lâm nắng liều huôn bà mỗi ban giờ nói mà chung thế mà xong mỗi nhân tập một phép lo à dụ quên rồi chia đồng nhân kiểm ban rồi mong kiểm ơn mọi người cứ bắt nhịp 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 pol đồng buôn bạc ca cứ dụng văn nạn sắc khắp và lại còn bay khliên khliên lao bà hay đang đẹp con nó đi xôm phục cô chun bong chẳng óc hay đang phục mai bong cô này còn phục tiền sơn smart khliên bà chẳng là trong cái đó cái bà đã ra bút bà có xôm khăn tây là phải tô phong đai rồi cũng họ chico bà hay đời xa cái nhom quỳ chết đời xa cái lấy nhìn kế đi chỉ yết phục mai bong cô cùng cái bạc ăn cái nhom bà chẳng là trong cái đó cái bà đã ra bút có xôm họ quân lùng xôm của đục lia bà lục dây dùng lia sân đây lục dây bà bà quên mà bạn tam sẽ tổng bài bà xa thu lục dây bà nông bình nhé nông bình bà nông bình bình nông bình bình
bà xong phục mai bóng con chui cho subscribe nhóm nhà môi phong nâng cho chú đúng đăng phong nằm bây giờ tôi bán video thamay thamay công ty channel rồi bọc nhóm bằng to tiết phục mai bóng con bà.